Tamassi tikilluakuttooritsi. Immiussineq unnuk manna allaanerulaartoq immiuttussaassavarput. Peqataasut nutaartaqarutta tamassi immikkut tikilluaritsi, ingerlatsereersimasullu siornatigut aamma ilissi minnerunngitsumik tikilluakuttooritsi. Ultima periarfissiissutaa innersuussilluni ingerlatsigaanni qanormita piffissami tulliuttumi aningaasarsiutaasinnaanera isikkoqarpa? Assigiinngitsorpassuarnik allannguuteqarnikuuvoq, soqutiginarluinnaqqissaartullu saqqummernikuupput. Taamaattumik qanormita piffissami tulliuttumi innersuussineq ingerlakkukku siammarterillunga ingerlatsiguma qanoq annertutigisumik pissarsisinnaassaanga? Ingerlaqqippallaartinnatalu eqqumaffigisassavut assigiinngitsut, una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut taamaallaat isigineqartussaavoq. Ilitsersuinerlu piffissami kingullermi ukiut sisamanngulersuni taamatut ingerlatseriaatsini ingerlatsereernerup kingorna paasisat suleqatigisagut qanimut peqatigalugit nalilersueqatigiittarnerit assigiinngitsorpassuartigut iterna tikillugu misissueqatigiittarnitta inerneri ilinnut maannakkut ingerlateqqittussaassavagut. Soqutiginaqutaalu uanga ingerlatsinissamut innersuussilluni suliaqassagaanni arlaannik tunuliaquttamik peqarnissaq pisariaqanngimmat. Sulerusussutsit apeqqutaaginnarpoq annertuumik pilersaaruteqaruit, annertuumik siammarterisinnaavugut piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani angorusutatit angusinnaavatit. Pingaaruteqartullu ilagivaat siunissaq ungasittoq isigalugu takorluukkamik pigisaqartuaannarnissaq. Pilersaaruteqartariaqarputit piffissami tulliuttumi Ultima aqqutigalugu piviusunngortitsissagut suut takorloornerlugit. Uagulli ilaqutariittut takorlookkagut pingaarnerpaatut inissisimatitarput qulaatungaani talerpiata tungaani qullermi inissisimavoq. Aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarluta inuusinnaanissarput. Taamaalillutik soqutigisagut assigiinngitsut assigiinngisitaartunik pigisaqarsinnaanermut tunngasut. Taassuma ataatunginnguaniippoq Bitcoinit allallu kryptop silarsuani pigineqarsinnaasut assigiinngitsut. Aningaasarsiorfigisinnaasagut amerlasuut pigorusuppagut. Piffissami tulliuttumi kipparissup iluani suleriaaseq qimakkiartornissaa aalajangiunnikuuarput. Ullaakkut suliartoraanni ualikkut soraartariaqarneq, akissarsiat nikinngisaannartut, isumaqatigiissut allanngupajunngikkagaat piffissap ingerlanerani. Maannakkut piffissami tulliuttumi takorluugarput tassaavoq Ultima aqqutigalugu suna tamaat aningaasanut attuumassuteqarsinnaasut amerlanerpaat tassanngaanniit isertittalernissaat. Sinnattugut, sinnattuinnaassanngillat, piffissaq tulliuttoq naammassiortugassatsitut aallartinnikuuvugut. Biilitaartussaavugut, umiatsiartaassaagut, nammineq angerlarsimaffittaassaagut, illuaraqassaagut, pingaarnerpaatullu ilaqutariittut immitsinnut piffissaq annerusoq piffissami tulliuttumi atorusupparput. Ullormiit ullormut piffissaq nammineq aqutaralugu aningaasarsiorsinnaaneq soqutigisatsinnut ilaammat, taamaattumik assersuutitut taasinnaavarput maannakkut nuliama ingerlattakkani saniatigut iparavillugit ipararnikuuaa Ultima piffissami tulliuttumi annerusumik aningaasarsiorfigissagatsigu. Taamaalilluta angorusutagut qanilligaluttuinnarput. Piffissaq tulliuttoq uagut suliaqassuserput aallaavigalugu qaqugorpiaq piumaarnersoq nammineq aqupparput, ullaakkut iterutta unnukkut innarnissatut tungaanut suliaqarusaartarnerput piffissami tulliuttumi takutitsissaaq qanoq sukkatigisumik piviusunngortitsissanersoq takorluukkatsinnik. Ultimap aningaasanik utertitsiffigineqarsinnaanera tupinnaannartumik aaqqissuussaavoq pitsaalluinnaqqissaartoq. Suleriaatsimik taamatut ittuni isikkulinni innersuussilluni ingerlatitseqqittarnermi aningaasarsiorfissanik pissarsiffigineqarsinnaasoq pitsaanerpaaq allamik nassaarineqarsinnaanngilaq. Ujaasigaluarussi, ujaasigaluarussi allamik taama pitsaatigisumik soqanngilaq. Maannakkummi suliffeqarfiup Ultimap pisariaqartitai inuit amerlasuunngornissaat piffissami tulliuttumi siunniunneqarnikuuvoq. Sinneqartoorutit tamarluinnaasa innersuussilluni suliaqartunut piffissami tulliuttumi tamarluinnaavisa ingerlateqqittartussaavai. Taassumalu allanngortinneqarnissaa piffissaq tulliuttoq naatsorsuutiginngilluinnarparput. Inuit 3 millionit missaanniittut Ultimap suliffeqarfittut aningaasaq Ultima qitiusumik kikkunnit tamanit atorsinnaasunngorlugu aaqqissuussaanera peqqutigalugu utertitseqqittarneq taama qaffasitigisumik ingerlateqqinneqarpoq. Direct bonuseqarpugut, team bonuseqarpugut, rank bonus, leader bonus, infinity bonus, diamond pool, winner bonus, diamond winner bonus, soqutiginarluinnaqqissaartullu alliit marluk, 9-10-lu, lifestyle bonusi aammalu business pool. Business split piffissami tulliuttumi itinerusumik eqqartortussaavarput, eqqaamassavarput business split ataaseq pigigaanni taanna 2200 euromik akeqarpoq. Atorfissaarukkukku inummut allamut tunisinnaavara aningaasartaalu taakku tamaasa tigullugit. Eqqaamassavarpulli business splittiminngaanniit ittoortakkamik pigisaqalerneq inuunitta sinnera tamaat annertuumik pissarsiffigisinnaanera paasisaqarfigissagatsigu. Erniinnannguaq kisitsisit Ultimat tamakkiisumik anillattaallarmata naatsorsuutaanikuupput. Taamaattumik kisitsisit saqqummertut affaannanngorsinnaanissaat naatsorsuutigissavarsi. 51 Ultimat anillattarnikuupput februar 23 tikillugu. Taassumalu takutippaa Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi qaffakkiartuaartussanngortoq. Ullut taakkua 23-ta missaanni Ultimap nalinga 5000 dollarit sinneqalaarpoq. Maannakkullu 7000 dollarit sinnereernikuuaa. Ullormut 25 anillatsinneqartarput. Business splitti ullormut 0,0051 Ultimanik ullut tamaasa pissarsisitaasinnaavoq splittit 10.000-iuppata. Maannakkullu 10.000 sinneqalaaginnarpoq. Taamaattumik kisitsisit nikingarujussuanngillat business splittit tallimat pigigaanni qaammammut 3825 euro pissarsiarineqarsinnaavoq. Qulit pigigaanni marloriaatinngussapput, 25 pigigaanni 20.000 dollarit ataatilaannguarlugu ilaalu ilanngullugit. Inuunitta sinnera tamaat ulloq ataasiakkaarlugu, sapaatip akunnikkuutaarlugu, qaammatikkuutaarlugu business splittimik tigusarneq ingerlavoq. Taassumalu takussutissartai piffissami kingullermi aallartinneraninngaanniit ullumikkumut aningaasarpaalussuarnik utertitsiffioreernikuuvoq. Taannartaa eqqarsaatigiinnarlugu piffissami tulliuttumi annertuumik pissarsiffigisinnaanera soqutiginartikkukku innersuussilluni suliassartaa ingerlavoq. Suliassanik oqinnerpaavoq. Piumasaqaateqanngilaq ullormut tiimerpassuarnik atuissasutit, taamaallaat inunnut assigiinngitsunut innersuussisinnaaguit taakkulu aallartippata business splittinik pigisaqarnerit annertusiartuaarusaartussaavoq. Takusinnaasallu kisitsisini tassaavoq business splittit pigisatit amerlatsikkiartorpata ullormut utertittakkatit Ultimat aningaasanngorlugit tigusinnaasatit piffissami tulliuttumi amerlatsikkiartussammata. Suleqatissarsiorluni ingerlatsissagaanni, bonusinillu pissarsiuaannassagaanni, ullut 30 taamaallaat piffissaqarpugut aktiviteterput nulimut pitinnaveersaarnissaa. Taannalu nulimut periasaassappat qummut attavigisatsinnut bonusisiassagut tamarmik nakkaallutik aallartittussaapput. Uninngatinneqarsinnaavoq piffissamilu tulliuttumi nangeqqinneqarsinnaalluni killiffik annaasaqarfiginerup piffissaq tulliuttoq ingerlateqqinnissaanut piareeqqittoqarsinnaalluni. Ukiup ingerlanerani qanoq inneratigut aningaasaqarnikkut ilaannikkut unamminarsinnaasumik inisseriasaarsinnaasarpugut, tamatta inuiaqatigiit taanna nalunngilluinnarparput. Ultimalu aqqutigalugu tapertatut ingerlakkaanni, piffissamilu tulliuttumi tamakkiisumik ingerlakkiartuaaleraanni, aningaasanik tigusisinnaaneq, innersuussineq aqqutigalugu inuussutigisinnaanera ajornanngitsuaqqamik kikkunnit tamanit peqataaffigineqarsinnaavoq. Peqataalerussi innersuussineq aallartippat bonus takkutillattaaleriarpata takussavarsi ullormiit ullormut aningaasat Ultimat takkussuuterusaartut ilissinnut iluaqutaalerumaartussat inuunissi sinnera tamaat pissarsiarisinnaasasi takkussuuttuaannalertussaapput. Activity statuserput ullut 30 nungutsinnaveersaartarparput. Minnerpaamillu akiliigutta nammineerluta ullugut 30 nutaat aallarteqqittarput. Taannalu Ultimanik akilertussaavoq. Win tokensinik akileraluarpat, aappaluttunik splitsinik akileraluarpat ullugut nutaanngornavianngillat, Ultimanngorlugu akiliineq kisimi tassani eqqarsaataavoq. Imaluunniit inuit nutaat piffissami tulliuttumi toqqaannaq ikkutat aallartippata siullermeerlutillu akiliippata ullugut 30 nutaat aallarteqqissapput. Nammineq innersuussineq, namminerlu inuttut tunisaqarneq, tassani ullunik nutaanik aallartitsinermi ulluni 30-ni periarfissinneqartarpoq. Taannalu pingaaruteqaqqissaartuuvoq, bonusinik pissarsiuaannarnissarput takorluugariigutsigu innersuussiuaannarnissarput. Innersuussinertaalu ingerlakkutsigu pissarsiffigisinnaanerit kisitsisinngorlugit takulaariartigit. Kisitsisit pissarsiarisartakkagut procentinngorlugit naatsorsuineq ingerlanneqartarpoq. Toqqaannartumik ikkutat level 1-imiipput, taakkua 20%-imik pissarsiffigisarpagut. Level 2-miipput toqqaannaq ikkutatta ataatungaani inissisimasut. Taakkulu piffissami tulliuttumi annertuukasimmik aamma pissarsiffigisinnaavagut. 7%-erujussuarmik taakkunanngaanniit pissarsiarisinnaavarput. Ultimap uagutsinnut akiuutaasa 7%-ia ingerlateqqittarmagu. Level 3-minngaanniit 5-i tikillugu, tassa toqqaannaq ikkutatta ataatungaani inissisimasut, taakkua 3%-imik pissarsiffigisarpagut. Level 6-iminngaanniit 15-imut 1%-iuvoq. Sanianiippullu leader bonusimik taaneqartartut, taakkua aamma itinerusumik erniinnannguaq iserfigissavagut. Infinity bonusi aamma iserfigissavara qanormitaava imaqarpoq. Tassani pingaaruteqaqqissaaginnarpoq eqqaamassallugu activity status nulimut pissanngimmat ullut 30 taakkua nutartertuaannarnissaat ilinnut pingaaruteqartuuvoq. Maannakkut nuannequtaa kuultinik pisillattaaleruit nammineerlutit ullutit 30 nutarterusaaginnavittussaapput. Kuultisiorneq ingerlaterusaarlugu cashbackimik atuisinnaanermut periarfissatit annertusaarusaarlugit ullut 30 nuunngisaannartussaapput. Killiffiit aalajangersimasut angugaangatsigit bonusinik maannakkut pissarsisarpugut. Euronngorlugit naatsorsorneqartut business splitsinngorlugit tigusarpagut. Taakkulu naammassinissaannut illit nammineerlutit kinaassutsimut uppernarsaatit ikkussimasussaavoq Rubyminngaanniit qummut itinerusumik misissorneqartarpoq maannakkut. Piumasaqaatillu suleqatigiittut aningaasat kaaviiaartinneqartut. Tassa imaappoq uanga nammineerlunga suleqatitut inississimasama ataatungaaniittut inuit pingasuuppata, tallimaappata apeqqutaanngilaq. Minnerpaamik pingasut pigigutsigit 50%-ia pitsaanerpaamik ingerlasuminngaanniit aningaasat kaaviiaartitat atorsinnaavakka. Imanna paasisassaalluni. 5000 euro naammassigukku qiviarneqartussaapput toqqaannaq ikkutamma akornanni, kiammit 50% naammassinnikuuaa 2500 euro. Naammassineqarsimappat, 30%-ilu naammassineqarsimappat, 20% sinneruttut toqqaannaq ikkutani arlalinnik agguataarneqarsinnaapput. 2500 euro, 1500-lu, 1000-ilu naammassineqarpata, Jade naammassissavara. Siulleq killiffik angussavara, tassanilu 100 europ nalinganut business splitsit tigussavakka. Eqqaamassavarput business splitsit ullut tamaasa toortakkami pigisaqarnerput qaffassammat. Pearl angussagutsigu piumasaqaatit aamma taamaapput. 100 euro pissarsiarissavarput 10.000 kaaviiaartissimagutsigu, 5000, 3000, 2000-ilu naammassigutsigit qummut tamarmik taamatut aaqqissuussaapput. Sapphire, Ruby, Emerald, Diamond. Angusassani pingaarnerpaaq. Diamondiminngaanniit qummut angusassat tamarluinnaqqissaamik pingaaruteqaqqissaartuupput. Pilersaarusiorluaranilu piffissap sivikitsup ingerlanerani rankiminngaanniit rankimut ingerlaqattaarnerit aaqqissuunneqarsinnaapput. Ullumikkut assersuutitut taasinnaasarput svenskit qanimut suleqatigisaraagut. Ullumikkut svenskit akornanni Blue Diamond ataaseq saqqummerpoq, Purple Diamond ataaseq aamma saqqummerpoq. Ullup ataatsip ingerlanerani. Ulluni tulliuttuni Green Diamond takussagunarparput. Red Diamondimut qanillattortoqarpoq. Diamondinngulersoq arlaqarput, Blue Diamondinngulersoq arlaqarput, Green Diamondinngulersoq arlaqarput. Suliaqarusaarneq tassani piumasaqaataaginnarami. Aningaasat tamaasa uani pissarsiarisinnaasagut 20 millioner euro tikillugu bonusinik taakkunannga pissarsisinnaavugut, taamaalilluta Billion Diamond naammassigutsigu katillugu 20 million euro tigusimassavarput. Taakkulu saniatigut suli pissarsiassanik ulikkaarpoq. Leader bonus katersorusaartarpoq Diamond anguneqarpat puussiartaanut tunniunneqartarluni. Taannalu imatut aaqqissuussaavoq. Toqqaannaq ikkutatta ataatungaani inissisimasut level 2-minngaanniit 5-i tikillugu procentinik aalajangersimasunik illikartitsisoqartarpoq puussiamut katersatsinnut nakkartitsisoqartarluni. Taakkulu maannakkut business splittinngorlugit katersorpagut. Diamondinngorutta leader bonusimiittut business splitsit tigugutsigit, aningaasivitsinni ikigutsigit, tukun, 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 ullut tamaasa toortakkagut. Aningaasarsiutigisagut amerlatsissussaapput. Suliaqassuserput aallaavigalugu Leader bonusi taamaatsinngornissatta tungaanut immerusaartarpoq. Puussia ullut tamaasa suliaqarusaartuugaanni annertusiartuaarusaartoq. Taamaatsinngorputit pilluarit aana puussiassat business splittinngorlugu tigussavat. Taamaattumik killiffik Diamond angunissaa pingaaruteqarluinnaqqissaartuuvoq, taannalu itinerusumik iserfigileriartigu qanormitaava isumaqarpat Diamondinngoraanni. Infinity bonus takkuttarpoq. Bonusisiat killeeruttarput suli qaffaqqinnerullugit. Toqqaannaq ikkutagut 20%-iinnarmik suliffeqarfiup akilernata qaavatigut Diamondi siulleq naammassigutsigu 15%-imik ilaneqartussaavoq. 35%-inngorlugu. Blue Diamondiusimagutta 16%-imik ilaqqissaaq 36%-inngorlugu. Qummut Diamondi tamaasa naammassisimagutsigit katillugu 43%-i toqqaannaq ikkutaminngaanniit. Aningaasat Ultimap uagutsinnut ingerlateqqissavai. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi Infinity Bonus pissarsiarissagutsigu killeqanngitsumik ammut levelleqanngilluinnarpoq. Level 100-miittoq 15%-imik minnerpaamik pissarsiffigissavarput. Blue Diamondiusimagutta 16%-iussaaq. Suleqatigiillu inissisimaneranni Diamondimik allamik takkuttoqariasaarpat soorlu assersuutigiinnarlugu uanga ataatungaaniit Diamondinngorpat uangalu Blue Diamondimiillunga. Taakkua nikingassutaat 1%-i uannut ingerlaqqissaaq, 15% Diamondiusumik nakkartussaammata. Killeqanngillat taamaattumik inuppassuarnut qanorsuaq siammarterneqarsinnaalluni. Diamonditut pingaaruteqarpoq ullut 30 ingerlaneranni tigusinissamut. Toqqaannaq ikkutat ataatungaanilu taassumatu ataatungaani inissisimasut level pingasut iluanni kaaviiaartitat 5000 europ nalinganut ilisseqattaartussaammata. Taannalu piffissap ingerlanerani tamatsinnut ajornanngittussaavoq. Kuultisiortuinnavittussaagatta. Kuultit pigisagut amerlatsikkiartorutsigit aningaasat utertittakkagut Ultimami amerlatsikkaluttuinnartussaammata. Innersuussigutta, bonusisigutta, kuultiseqqissaagut. Innersuussigutta, bonusisigutta, kuultiseqqissaagut. Taannalu peqquteqarpoq inuunitta sinnera tamaat toortakkaminngaanniit utertitsisarnerput piffissami tulliuttumi killeqanngitsumik toortileqattaarnitsinni aningaasat Ultimanngorlugit tigusaqartaakkagut amerlasuukasiussammata. Pilersaarusiorluarneq piffissaq tulliuttoq qanoq annertutigisumik utertitsisinnaaneq takulerussiuk. Tuluttut oqarsinnaavugut, imaluunniit kalaallisut oqaatigisinnaavarput suleqatissarsiullaqqissorujussuarnik inuppassuarnik peqalissaagut. Diamond Pooli peqataaffigissagaanni tassani piumasaqaat qaffasipput. 1 million euro angusimagaanni kaaviiaartitat, tassalu Green Diamond naammatsissimagaanni. Green Diamondiminngaanniit qummut 10 million tikillugu Pool 1-iminngaanniit pissarsisinnaaneq. Marsip aallaqqaataani business splitsit amerlasoorpassuuruit poolimi siullerminngaanniit agguaanneqarput. Pooli aappaa peqataaffigissagaanni 100 million euro tikillugu, 10 millioniminngaanniit 100 million euro tikillugu kaaviiaartitsisimagaanni pooli pingajuanni pooli aappaanni siullermiilli pissarsinerit business splittinngorlugit pissarsiarineqartarput. Pooli soqutiginarnerpaaq tassaniittut 100 million qaangerlugu pooli pingajuanninngaanniit pissarsisinnaanerput aallartittarpoq. Ullut 30-kkaarlugit allassimagaluartut ullut 90-ikkuutaarlugit ingerlanerat. Tullia. Winner bonus. Win tokensinik pissarsisarneq. Iluaqutaalluinnaqqissaartut ilagivaat. Piffissaq tulliuttoq Win tokens ataaseq ataasinnguaq eqqartorutsigu 1 euromik naleqarpoq. Taannalu akiliutitut maannakkut qorsorpaluttunik akuersissutitaannik pisinermut atorneqarsinnaavoq. Sulilu atorsinnaanera piffissami tulliuttumi qaffassarneqaqqittussaalluni. 1100 Win tokens ullumimut tunniunneqartussat 1100 euromik nalinganik annertussuseqarput, 8200 missarpiaanni akeqarluni, naleqarluni. Tassani piumasaqaataasut winner bonusinik pissarsinermi 5000 euro tikissimagaanni 2000 Win tokensinik tunineqartarput. 10.000 euro tikissimagaanni toqqaannaq ikkutaninngaanniit kaaviiaartinneqartartut amerlatigippata 10.000 Win tokens pissarsiarineqartarput, 50.000-iuppata 100.000-iussaaq, 100.000 angugaanni 500.000-iussaaq, 1 million angugaanni 10 million Win tokens tunniunneqartarlutik. Taakkulu Win tokensit piffissami tulliuttumi uninngaterusaarneqarsinnaapput imaluunniit qorsorpaluttup akuersissutaa taanna pisinermi atorneqarsinnaallutik. Tassungaannaq killinngilagut. Aamma Diamond Winner bonuseqarami. Diamond angugukku 3000 euro saniatigut bonusit assigiinngitsut Infinity bonus takkuppat saniatigut Win tokensit 100.000-it, 100.000 europ nalinganut pissarsiarissavatit. 100.000 euro nalinga Win tokensinngorlugu tigussavat. Tullia angugukku Blue Diamond 100.000-it nutaat, 100.000-it nutaat Green Diamondinngooq, Purple Diamond 200.000-it, Red Diamondinngooq 500.000. Kisitsisit tamaasa takusinnaavasi. Win tokensillu taakku atorlugit licensinut akuersissutinut akeqanngitsumik uagut nammineerluta atorsinnaavugut imaluunniit suleqatigisatsinnut soorlu unnuk manna makitsinissap iluani Win tokensininngaanniit pissarsianinngaanniit ilissinnut ingerlatitseqqinnerusussaavugut inuit 20 qaangersimagutsigit, qaangilivippasipparput suli ilallattaaratta. Soqutiginarluinnartut ilagisaat tassaavoq lifestyle bonus. Lifestyle bonusiminngaanniit pissarsiarisartakkat maannakkut business splitsinngorlugit pissarsiarineqarsinnaapput. Eqqaamassavarpullu business splitsi ataaseq 2200 europ nalinganut pissarsiffiusarmat. Diamondinngoruit tallimanik business splitsinik tunineqassaatit. Toortakkat tallimanik imalik nutaaq pissarsiarissavat. Toorukku business splitsi tallimanik nalinga tigussavat. Ullut tamaasa tigusinnaavat, ulloq allortarlugu, sapaatip akunnikkuutaarlugu, qaammatikkuutaarluguluunniit. Blue angugukku 15-inik ilassapput, Green Diamond angugukku 25-nik ilassapput, ilaalu ilanngullugit. Ullumikkut assersuutigiinnarlugu. Svenskit akornanni arnaq 50 business splitsinik pissarsinissaanut qulakkeerpaa. Pigisani amerlareersut saniatigut toortakkani ilaqqippaa 50-inik ilaqqillugu. Taamaalilluni business splitsiminngaanniit tigusarnera annertusilluni. Taakkulu kisitsisinngorlugit piumasaqaataasut 50, 30, 20 procentimik inissisimasut level etsiminngaanniit tre iluanut. Tassani piumasaqaataasut tulliit allat tulliit atuupput. Blue Diamondinngorsimagaanni naatsorsuutigineqartarpoq business splitsit tallimat imaluunniit 55 akornanni pigisaqarsimanissaa. Blue Diamondiugaanni arfinillit 72-illu. Qulit 81 Green Diamondiugaanni Blue Diamondinngortorlu 122 missaanni business splitsinik pigisaqarsimanissaa naatsorsuutigissavarput. Taamaattumik pingaaruteqarluinnaqqissaartut ilagivaat qanimut suleqatigisat maannakkut sanimut aaqqissuukkaanni tallimat qulillu akornanni inissikkussigit bonusinik pissarsisinnaanissarsi sukkanerusumik amerlanerusunillu pissarsiffigisinnaanissaa naatsorsuutigissavarsi. Pingaaruteqartumik eqqarsaatigisassat tassaapput level etsiminngaanniit tremoortut, taakkua suleqatigisat pingaaruteqarluinnartuupput ilissinnut. Level etsimiittut direct bonusimik pissarsiffigisarpagut. Taassumalu ataaniittut team bonusimik pissarsiffigisarpagut. Infinity bonus, pool bonusi, naggataatigullu mine bonusinik pissarsisinnaaneq inuunitta sinnera tamaat annertoorujussuarmik allannguuteqarfiusussaq angusassaq siulleq tassaavoq Diamondinngorneq. Suna tamarmi oqinnerulertarpoq Diamondinngorsimagaanni. Taanna Diamondinngortut amerlanerpaat svenskit oqariartuutigiuaannarpaat. Eqqaamasassaq pingaarutilik. Arlaatigut unioqqutilluta iliuuseqarniarsarigutta suliffeqarfiup Ultimap maannakkut misissueqqissaartarnermini Rubinngorutta kinaassuserput tamakkiisumik misissorneqartussaavoq. Diamondinngorutta passimut tunngasut suut tamarmik inissereersimasussaapput, taamaalilluta inuttaqanngippat Diamondimut pissarsiassaralugu tunniunneqarnaveersaartussaapput kinaassutsimik ikkussinissatta tungaanut. Kinaassutsimik ikkussisinnaasut kisimik bonusinik tamakkiisumik atuisinnaapput. Paasineqarutta unioqqutitsilluta iliuuseqarluta pigisarput matuneqarsinnaavoq aningaasartuutigisimasagut taakku uterteqqissinnaanissaat naatsorsuutigissanngilarput. Taamaattumik pingaaruteqarpoq unioqqutitsinaveersaaqqissaarluni ingerlatsinissaq. Saniatigut kryptop ingerlanneqarnerani siammarterinerni allani ingerlatsinaveersaarnissarput aamma pingaaruteqarpoq. Taamaattumik angerlarsimaffik Ultima uanga maannakkut pingaarnerpaatut inissisimatippara. Tassaniimmat Annertunerusumik aningaasanik utertitsisinnaanissamut periarfissara piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani inuunerma sinnera tamarluinnaat toortakkami pigisaqarsinnaanissara soqutiginarnerpaaq. Saniatigut allanik ingerlataqarpunga, taannartaa itinerusumik paasisaqarfigerusukkussiuk, Messengerikkut allagitsi suna aamma saniatigut aningaasarsiorfigaajuk. Taamaalilluta toqqaannartumik siammarterivara ingerlassinnaanngilara. Imatut saqqummiinermik ingerlakkunnanngilara kisianni inummiit inummut ingerlateqqissinnaalluni. Piffissaq tulliuttoq soqutiginartikkukku Ultima aqqutigalugu aningaasarsiorfigisinnaanera assigiinngitsorpassuarnik suut tamarmik inississoriarpata Ultimap piumaneqarnera annertusiartortussaavoq. Maannakkut pigeriikkagut Ultima Businesserput ingerlavoq, marketplaceqarpoq. Online voucher aallartereernikuuvoq. Takusinnaasarsilu malillugu tusaasinnaasarsilu. Suli Freezing Games aallartinngilaq. Copy trading aallartinngilaq. Exchange aallartinngilaq. Paarlaasseqatigiittarfik. Travel Club aallartinngilaq. Taavalu crowdfunding suli aallartinngilaq. Maannakkumullu suli paasinngisatsinnik arlalippassuarnik Ultima pilersaaruteqarpoq. Ullut tamaasa aningaasanik utertitsisinnaanissamut periarfissaq atorusukkukku toortakkanik pigisarnikkut Business Bitsiminngaanniit, kuultiminngaanniit, qorsorpaluttuninngaanniillu soqutiginartikkukku. Illit uunga saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk illit una periarfissaq qanoq atorsinnaanerlugu. Kikkunnut tamanut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik siammarterinerput ingerlattussaavoq. Aallartiaaruit imminut akilersinnaanerpaavoq piffissaq tulliuttoq inuppassuit saaffigisaqattaalerutsigit saaffigisinnaasagut nunatsinnilu ikiliartortussaapput. Nunani assigiinngitsuni ilisimasaqaruit kryptop silarsuaani soqutiginnissinnaasut. Taamaattunik peqaruit atinik tusaarusuppugut kikkummita saaffigisinnaavugut. Illiusinnaavoq taakkununnga innersuussisuusoq piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani annertoorujussuarmik sioriartorfigisinnaasat Ultima saqqummernikoq tammarnavianngilaq. Ukiut arfineq-pingasut ingerlareerluni annertoorujussuarmik inuunitta sinnera tamaat aningaasarsiorfigisinnaanera blockchainimut inissinnissaanut ukioq ataasiinnaq. Blockchainimut inissinneqarpat aatsaannguaq saqqummiinermi eqqartorneqartut allanngoqqissinnaajunnaartik inuunitta sinnera tamaat aningaasarsiorfigisinnaavarput. Neriuppunga una saqqummiineq soqutiginartillugu. Inuk aggersaasorisat videomilluunniit uanga siammaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aamma Ultimap iluani ingerlatseqataasinnaanerlutit siammarterineq eqqarsaatigalugu. Soqutiginartikkukku tusarfiginissat qilanaarisupilussuuvoq. Qujanarlu unnuk manna malinnaagassat.